Yek, ya itu. Ada yek, ada yek, ada yek, yek nih, anak Habib nih. Besalaman Kiai Hamid, anak Habib handak mencium, didahului oleh Kiai Hamid. Tuh, Kiai Hamid bedahulu mencium tangannya anak Habib. Ini saking tawaduknya Kiai Hamid. Padahal Kiai Hamid ini ulama nomor satu zaman itu. Ulama nomor satu tersohor, muridnya ribuan. Siapa yang kada kenal dengan kawalian Kiai Hamid? Tapi bila tatamu anak Habib, sidin mencium tangan anak Habib. Berkat beliau merendahkan diri tersebut, Allah makin mengangkat derajatnya. Bahkan saking tingginya derajat Kiai Hamid, bahkan kata sebagian ulama, lebih terkenal beliau daripada gurunya. Bismillahirrahmanirrahim. نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء مرضاة الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لسبيل الأنوار، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ونور قلوبنا محمد، نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب اليسار، وعلى آله الأطهار وأصحابه الأخيار. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم تب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واهدنا ووفقنا إلى صراطك المستقيم، وعافنا واعف عنا برحمتك يا رحمن يا رحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والآل. دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد، فقال المؤلف رضي الله تعالى عنه ونفعنا به وبعلومه وأسراره في الدنيا والأخرى. يا بني, wahai anakku, إذا خرج التلميذ, إذا خرج, apabila keluar. إذا, apabila, خرج, keluar. التلميذ, seorang murid. عن حد الأدب, عن, daripada, حد الأدب, حد, batasan, الأدب, adab. بين يدي أستاذه, بين, antara, يدي, hadapan, أستاذه, gurunya. Apabila keluar seorang murid daripada batasan adab antara hadapan gurunya, سقطت قيمته عند أستاذه وعند إخوانه. سقطت, jatuh. قيمته, kemuliaannya, kemuliaan si murid tadi jatuh. عند أستاذه, di sisi gurunya. وعند إخوانه, dan di sisi saudaranya atau kakawanannya. Apabila, jar sidin, ada seorang murid, bahasa kitanya sudah kada baadab lagi, di hadapan gurunya inya kada baadab lagi, maka jatuh kemuliaan seorang murid itu di hadapan guru. Nang asalnya murid ini dianggap oleh guru orang baik, tapi tatkala mulai inya kada baadab di hadapan gurunya, nol nilainya di hadapan guru. Jatuh harga dirinya di hadapan gurunya. Gurunya kada hormat lagi lawan inya. Gurunya kada senang lagi lawan inya, oleh karena adab inya ngini nah, nang kada bari kapingin. Kada hanya di hadapan guru jatuh derajat inya, di hadapan kakawanan pun dicatat sebagai ini murid macal, ini murid nakal, ini murid kada tahu dibasa. Kan kakawanan mencap itu. Gara-garanya kada baadab di hadapan paguruan. Lalu akhirnya di hadapan guru kada baharga, di hadapan kakawanan pun kada baharga. Jadi pang mun ada malihat murid nang macam itu dimapa? Wastahaqqa. Berhak inya nih. At-ta'diba, diberi pelajaran. Si murid nang kada baadab ini berhak diberi pelajaran. Wazzajra ala qillati adabihi, wazzajra itu maknanya dan teguran keras. Ala qillati adabihi, atas kurang ajarnya itu. Kurang adab, maksudnya kurang ajar. Ini anak murid nih sudah mulai kurang ajar. Awan guru kada baadab lagi, harga dirinya jatuh di hadapan gurunya, harga dirinya jatuh di hadapan kakawanannya. Maka tatkala melihat ada murid macam itu, ini harus diberi pelajaran. Berhak, harus, bahkan wajib diberi pelajaran, diingatakan. Eh, kakawanan mamadahi misalnya, eh, jangan kaitu hadapan guru, dijagalah adab. Jangan mudi-mudil hadapan guru, dijaga adab kaitu nah. Paasianlah lawan sidin, ikam hati-hati katulahan lawan guru. Bahkan sebagian menyebut kadada tobatnya. Ya kecuali gurunya marelaakan. Ya mun gurunya kada marelaakan, kemana? Handak minta tobat pian. Kalau dosa-dosa yang lain tobatnya mudah, tapi kalau katulahan wan paguruan, tobatnya susah. Nah, makanya jaga adab di hadapan paguruan. Apa nang guru kada senang, jangan digawi di hadapan sidin. Apa nang guru kada senang, jangan digawi di hadapan sidin. Contoh misalnya, guru kada senang anak muridnya berokok di hadapan inya. Maka anak murid nang berokok bejauh. Itu kan. Jadi menjaga adab ngarannya, menjaga adab. Jadi di hadapan guru, nang guru nih kada katuju melihat seorang berokok, tatap ja pual-pual hadapan paguruan. Ini kan kurang ajar ngarannya. Kurang ajar, kurang adab ngarannya. Maka kukusnya nimbak ke muha paguruan pulang. Nah, ini camoh ini. Nah, tampulu ingat kisah rokok aku nah. Tampulu ingat kisah rokok. Di dalam kitab Mujarrabat, dalam kitab Mujarrabat itu ada namanya isim buduh. Ingat kalo ikam, isim buduh. Buduh tulisannya, lain buduh, lain. Bodoh. Isim bodoh. Isim bodoh itu bisa diamalkan. Bah, kada baik pang lah, mun tujuannya ni niat kada baik, jangan diamalakan pang. Ni maksudnya tu mun dasar niatnya baik, ada tujuan bagus, misalnya handak menuju ke jenjang pernikahan, tapi biniannya ni betingkah, banyak bacot biniannya ni. Nah, biniannya betingkah banar lawan lakiannya ni. Cuma lalakiannya ni kadada lagi dah pilihan lain mun kada nang saikung ngini nah. Pokoknya biar mati di hujung keris, asal dapat dia yang manis. Kan kaya itu tuh. Jalan-jalan ke kota Paris nih kan, ya rumah babari-baris nih. Biar mati di hujung karis, asal dapat inya nang manis ini. Seikungannya ngini nah kahandak nah. Ih. Ya mau kada mau melakukan jalan halus. Nah, ini dilajari ya lah. Jadi nang melihat di live streaming ini kada apa-apa, nang maamalkan silahkan aja. Jadi ambil rokok, dalam Mujarrabat tuh berokok, disuruh berokok. Jadi jar baca sebelum berokok tuh 20 kali. Jadi sebelum malikit rokok tuh kan, atau sambil malikit tuh kita sambil membaca. Nah, bacanya 20 kali. Jadi biniannya nih parak misalnya lawan kita nih. Biniannya parak lawan kita. Baca 20 kali. Bacaannya, Bismillahirrahmanirrahim. Buduh. La ilaha illallah. Itu aja bacaannya. Bismillahirrahmanirrahim. Buduh. La ilaha illallah. 20 kali. Bismillahirrahmanirrahim. Buduh. La ilaha illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Buduh. La ilaha illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Buduh. La ilaha illallah. Sampai 20 kali, likit rokok tadi, isap, kukusnya tiupakan. Nah, Pokoknya biniannya tuh insya Allah, insya Allah, biiznillah, dengan izin Allah, bila inya tahirup fokusnya, hatinya pacang dirubah Tuhan. Nang asalnya muar melihat saurang, timbul rasa karindangan melihat saurang. Nah, kaya itu. Aku kada maulangi lagi. Tuh, hingga situ aja. Nah, aku tampulu ingat banar ya kisah roko tadi. Jadi karena di sini ni banyak nang beroko, jadi ku lajari ya. Lalu pina nang ilmu tasulisih tarus, ikam handak biniannya kada mau. Biniannya handak ikamnya nang mamilih pulang. Jadi supaya nang sakira-kira tatamu jua nih, nah kaya itu tuh di antara caranya. Amalakan isim buduh. Isim buduh. Amun binian handak maanu lakiannya beroko ai jua. Kada, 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 begayaan banar. Malah lain nah, menyuruh binian beroko. Pun. Hapuang, hapuang. Ja, lain buduh, lain. Mun buduh tuh ungul. Ya, buduh. Buduh. Tulisannya ba, dal, waw, ha. Buduh. Jadi bacaannya bismillahirrahmanirrahim. Buduh. La ilaha illallah. Nah, itu bacaannya kaya itu. Ini tampulu aku ingat lah. Bini sarik kah? Mau jua. Nah, bini panyarikan mau jua beroko hadapan bini panyarikan, insya Allah. Insya Allah. Insya Allah kada lagi panyarikan. Sudah, kembali ke kitab. Aku tampulu ingat banar itu nih, syukur jua Allah Ta'ala mengingatakan, jadi ilmu bahari itu takaluar, jadi nang belum tahu, tahu, itu pelajarannya. Jadi kada usah cinta ditolak, dukun bertindak, kada usah. Nah, cinta pina ditolak, isim bodoh bertindak. Nah, itu. Kembali ke pembahasan tadi. Nah, jadi apabila melihat kakawanan nih ada nang kurang adab, diingatakan. Ada kakawanan nang kurang ajar kalakuan lawan paguruan, diingati, dipadahi. Atau gurunya langsung nang mamadahi. Atau gurunya langsung nang mamadahi. Nah, kaya ini tuh hai, ikam jangan tasinggung. Nang kaya ini hadapan paguruan kada baik. Nang kaya ini hadapan guru kada bulih. Nah, kaya itu ini. Jadi mun guru mamadahi pulang pian jangan tasinggung. Nah, karena disebutkan dalam mahfudzat itu, "Man ahabbaka nasahaka." Orang yang mencintaimu pasti ia mamadahi, mamadahi kita nih. Orang yang mencintai engkau pasti ia menasihati engkau. Jadi pahamannya bila orang mamadahi kita, tu berarti tandanya sidin perhatian lawan kita. Amun sidin kada handak lagi mamadahi, nah itu hati-hati. Jadi kemungkinan besar sidin kada peduli lagi, handak jadi kambing, jadi sapi, ke sidin kada peduli lagi. Maram kau aja sidin. Nah, bila sudah maram kau tu berarti kada ada perhatian lagi sidin. Ya bunayya, wahai anakku, idza lam tahtarim ustadzaka, idza apabila, lam tahtarim, tidak hormat engkau. Lam tidak, tahtarim hormat engkau. Ustadzaka akan gurumu, fauqa melebihi, ihtiramika penghormatan engkau, li abika bagi ayah engkau, lam tastafid min ulumihi, lam tastafid niscaya tidak engkau dapat paedah, min ulumihi daripada ilmu-ilmunya guru, wala min durusihi syai'an, dan tidak pula daripada pelajaran-pelajaran guru sedikit pun. Syai'an tu maknanya sedikit pun. Apabila jar sidin ikam kada mahormati paguruan ikam, melebihi daripada hormatnya ikam lawan abah ikam, ikam kada pacang dapat faedah dari ilmu atau pelajaran nang sudah diajarkan guru. Menghormati guru wajib melebihi daripada penghormatan kita kepada kuitan kandung kita. Kenapa sebab? Karena kuitan kandung kita, mama abah kita, cuma mengadakan wujud dohir kita. Dan mama abah kita cuma maharagu kita, mangganalakan dohir kita. Sedangkan paguruan kita maharagu roh kita. Maharagu roh kita, paguruan kita inilah yang menjadi kunci keselamatan kita dunia sampai akhirat. Kada barataan kuitan kandung kawa malajari anak. Bujur kada? Kada barataan kuitan kandung itu memiliki ilmu yang cukup untuk malajari anaknya. Wabil khusus ilmu agama. Maka mau kada mau kuitan menitipkan anaknya kepada guru. Tatkala dititipkan kepada guru, si guru inilah yang mengisi ruhani anak kita. Roh anak kita ini diisi oleh guru kita. Ilmunya dimasukkan ke dalam roh si anak murid. Maka anak murid mengenal Allah. Anak murid pinandu lawan Rasulullah. Anak murid mengerti ajaran-ajaran agama. Siapa nang maulah nintu? Paguruannya. Berarti guru kunci selamat dunia sampai akhirat. Maka kemuliaan si guru melebihi daripada kemuliaan mama abah kandung kita. Maka kewajiban, kata beliau, menghormati guru wajib dilebihkan daripada menghormati kuitan kita saurang. Ini sudah hukum agama. Dan Rasulullah pun sudah menyebut kuitan kita ada tiga. Kuitan kita ada tiga, yang disebut pertama orang yang mengadakan kita, berarti mama abah kita. Yang kedua kuitan kita yang anak beliau dijadikan pasangan hidup kita, mintuha. Ini kuitan kita jua. Yang ketiga orang yang malajari kita ilmu. Ini kuitan kita. Maka tatkala itu disambung hadisnya, yang paling afdol daripada tiga ialah guru kita. Yang paling afdol adalah paguruan. Dan itu sudah Rasulullah saurang nang menyebutkan di dalam hadisnya. Bila handak dapat faedah, dapat manfaat daripada ilmu-ilmu, pelajaran-pelajaran yang sudah disampaikan guru, maka tanamkan hormat kita kepada guru melebihi daripada hormat kepada yang lain tadi. Nah, di antaranya hormat kepada mama abah kita, lebihkan lagi kepada guru kita. Ya bunayya, wahai anakku, zinatul ilmi at-tawadu'u wal adab. Zinatul ilmi, zinah maknanya perhiasan. Zinah, tuh bahasa Arab zinah maknanya perhiasan. Kalau zina, nang zina, nang bamaksiat ngintu bahasa Arabnya zina. Ini zinah maknanya perhiasan. Kalau nang zina nang bamaksiat tuh nanya panjang, zina itu. Kalau ngini zinah maknanya perhiasan. Zinatul ilmi, perhiasannya ilmu, at-tawaddu', at-tawaddu', merendahkan diri. Kada sombong. Wal adab, dan beradab. Ini perhiasannya ilmu. Biar bailmu, mun kada baadab, kada bungas. Bahkan disebutkan al-adab fauqal ilim. Adab itu letaknya di atas daripada ilmu. Biar bailmu tapi kada baadab, nol. Tapi kalau orang kelihatan adabnya, berarti ketahuan ini orang berilmu. Karena kada mungkin inya mengerti adab kecuali setelah inya berilmu. Maka orang nang beradab sudah pasti berilmu, sedangkan orang nang beilmu belum tentu inya beadab. Itu sudah bisa kita melihat. Jadi lihati kaya apa akhlak, kaya apa adab seseorang, maka di situ kelihatan kaya apa ilmunya. Faman tawadha'a lillah, maka barang siapa, paman, barang siapa. Artinya paman tu maka barang siapa. Tawadha'a lillah, merendahkan diri, lillah, karena Allah, rafa'ahu, niscaya Allah angkat dia. Siapa nang merendahkan diri, Allah pasti mengangkat. Kenapa Baitullah tu maka bejurut orang datang ke situ? Baitullah nah ada di Mekah nih. Kenapa orang bejurut datang ke situ? Jawabannya karena di antara penelitian menyebutkan paling rendah tempat di muka bumi ini adalah Baitullah. Jadi ibaratnya tuh model kaya ini nah. Nah, kaya ini, model kaya kawah lah. Nah, model kaya kawah. Jadi tengah-tengahnya kawah tuh Baitullah. Karena randah di situ, akhirnya didatangi orang. Berkat inya merendahkan diri. Jadi ini simbol-simbol orang yang suka merendahkan diri, Allah angkat derajatnya. Orang nang kada sombong, orang kada congkak. Jadi inya merendah aja, merendah, kada sombong, mengalah aja. Ini Allah angkat kena derajatnya. Allah mengangkatnya macam itu. Nah, nang kaya Rasulullah tuh kan, waktu betamuan dengan nabi-nabi yang lain, nabi-nabi yang lain masing-masing menyebut titel. Di antaranya Nabi Adam menyebut ana Safiyullah. Nabi Musa, Nabi Ibrahim menyebut ana Khalilullah. Nabi Musa menyebut ana Kalimullah. Nabi Isa menyebut ana Ruhullah. Tapi Nabi kita Muhammad menyebutnya ana abduk, ana abduk. Ulun hamba pian, ya Allah. Ulun hamba pian. Tatkala beliau menghadap kepada Allah, beliau mengatakan, ulun hamba pian. Maka berkat Rasulullah merendahkan diri, mengakui diri jadi hamba nang paling rendah di hadapan Allah, Allah memberikan titel Habibullah. Tinggi pada semuanya. Berkat Rasulullah merendahkan diri. Jadi orang yang merendahkan diri itu Allah angkat derajatnya lah, masya Allah. Almarhum Kiai Hamid Pasuruan itu, jar bahari Kiai Hamid Pasuruan tuh bila sidin di acara-acara tuh nah, duduk nih membuncu ja. Membuncu sidin duduk. Jadi ya jarang lah Kiai Hamid tuh duduknya di tengah-tengah. Jadi duduknya Kiai Hamid tuh bila di acara-acara, para habaib besusun di muka, Kiai Hamid membuncu di pinggir-pinggir sana. Kada mau menampakkan diri beliau. Padahal beliau menjadi orang nomor satu zaman itu, wabil khusus daerah Jawa, Pasuruan wabil khusus lagi. Tapi beliau setiap ada acara lebih memuliakan para habaib ketimbang beliau. Para habaibnya disusun di muka, beliaunya minggir. Bahkan tawaduknya Kiai Hamid Pasuruan itu apabila basalaman lawan anak habib, di Jawa itu disebut iyek. Kalau ada orang manggil, "Iyek, mau ke mana, Yek?" Itu iyek itu berarti anak habib. Kalau orang Banjar, Ayib. "Ayib, handak ke mana, Yib?" Itu kan. Kalau orang di Mesir ya Sayyid. Ya, kita habib nyambatnya kan. Yek, ya itu. Ada yek, ada yek, ada yek, yek nih, anak habib nih. Basalaman Kiai Hamid, anak habib handak mencium, didahului oleh Kiai Hamid. Tuh, Kiai Hamid bedahulu mencium tangannya anak habib. Ini saking tawaduknya Kiai Hamid. Padahal Kiai Hamid ini ulama nomor satu zaman itu. Ulama nomor satu, tersohor, muridnya ribuan. Siapa yang kada kenal dengan kawalian Kiai Hamid? Tapi bila tatamu anak habib, sidin mencium tangan anak habib. Berkat beliau merendahkan diri tersebut, Allah makin mengangkat derajatnya. Bahkan saking tingginya derajat Kiai Hamid, bahkan kata sebagian ulama, lebih terkenal beliau daripada gurunya. Ya walaupun derajat gurunya lebih tinggi daripada Kiai Hamid. Siapa gurunya Kiai Hamid? Al-Imam Ahlul Quran Al-Habib Ja'far bin Syaikhan As-Segaf, kainya Habib Taufik di Pasuruan. Habib Ja'far bin Syaikhan itu paguruannya Kiai Hamid. Subhanallah, tatkala Habib Ja'far bin Syaikhan dihadiri oleh para wali-wali yang lain, ketika di Masjid Jami' Al-Anwar Pasuruan itu, beliau menyuruh Kiai Hamid untuk jadi imam. Kiai Hamid mengimami para wali-wali yang ada di belakang. Bayangkan pian, berkat merendahkan diri, Allah angkat derajatnya. Sampai meninggal gurunya, maka gantinya adalah Kiai Hamid. Bagaimana terkenalnya Kiai Hamid, tersohornya Kiai Hamid, di mana-mana orang mengenalnya. Bahkan almarhum Guru Bangil bersahabat dekat dengan Kiai Hamid Pasuruan. Itu almarhum anak Guru Bangil nang hanyar meninggal tadi, Guru Kiai Haji Kasyful Anwar, itu anak Guru Bangil paling tuha. Guru Bangil itu bisi anak 27. Bini sidin tiga. Ya wajar lah, anak 27, normal aja. Anak 27, maka yang paling tuha anak beliau nama dingarani Kasyful Anwar. Kenapa dingarani Kasyful Anwar? Guru Bangil kada lain handak maambil berkat mamarina sidin nang alim banar luar biasa, almarhum Datu Kasyful Anwar Kampung Melayu. Itu mamarina oleh Guru Bangil. Maka saking alimnya mamarina ni manyakulahkan, membantu manyakulahkan Guru Bangil ke Jawa, maka Guru Bangil bisi anak nang pertama dingarani Kasyful Anwar. Harapannya supaya anak ni manjangkit keberkahan si mamarina tadi lawan anak saurang. Dingarani Kasyful Anwar. Jadi kada minik-minik mencari ngaran anak. Ada ha ngaran datu nang alim, ngaran datu hidupakan basa. Kada minik-minik mencari ngaran. Ini bacari ka Google. Apa balalapah cari Google. Ada padatuan saurang bakaramat nang ngintu ulah ngaran anak dah, Pak. Kada balalapah. Datu saurang misalnya, siapa ngarannya? Muhammad Nafis misalnya. Misalnya datu saurang ngaran Muhammad Nafis. Tiba-tiba seorang bisi cucu, bisi buyut, ngarani anak Muhammad Nafis ranai, mudahan sama wan datunya, kaitu ja niatnya. Kada usah baitungan lagi, pokoknya niatnya sama wan datu, itu ja. Maambil berkat tuh, mudahan sama lawan datu. Nah, kaitu ja, masalah kabul kada kabul tuh urusan Allah Ta'ala, nang penting niat dulu kaitu kan. Ngarani sama wan ngaran padatuan. Bah, jua urang datunya bakaramat, nang buyut bakarami. Nah, ini lain dalam kisah lah. Cuma berarti kada kabul ngarannya. Ya kada apa-apa, ngarannya gin harapan. Kalau ngaran tu kan doa, masalah kabul kada kabul tu urusan Allah Ta'ala nitu. Nah, anak-anak Guru Bangil itu sempat dititipkan oleh Guru Bangil kepada Kiai Hamid. Sempat mondok di Pondok Pesantren Salafiyah yang diasuh oleh Kiai Hamid Pasuruan. Walaupun kemudian setelah itu kainanya Guru Kasyful Anwar ini sekolah di Darun Nasyiin. Darun Nasyiin itu asuhan oleh Al Ustadz Muhammad bin Husin Ba'bud nang di Lawang tuh. Nah, itu di situ sidin sekolah. Bahkan beliau lawas beguru kepada kainya Habib Jindan, Al Muhaddis Al Habib Salim bin Ahmad bin Jindan. Masya Allah, tuh luar biasa banar. Luar biasa banar lah orang-orang dahulu tuh. Nah, siapa nang kada kenal dengan kawalian Kiai Hamid? Semuanya berkat sidin merendahkan diri, kada sombong lawan urang. Kiai Hamid tuh tamu nang kaya apa kah tarima tarus. Kadada am bapilih tamu tuh, bila bamutur nyar bukai lawang, bila basapida mutur parai, kadada nang kaya itu. Pokoknya bila handak batamu wan Kiai Hamid, bila sidin jadwal narima tamu, babaris saja tamu nih, babaris antri. Datang wan Kiai Hamid, siapapun diterima terus. Kadada nang istilah sidin congkak, sombong di hadapan orang, kadada. Berkat itu Allah angkat derajat beliau. Mudahan kawa niru kita lah. Begamatan, begamatan ya kada kawa ai. Begamatan kada mau pang langsung. Nya ada nusia tuh hidup nang katuju tasaddur. Tasaddur ni artinya handak tampil. Handak tampil tarus. Ini tasaddur, tasaddur fil majalis. Handak tampil di hadapan orang. Ya walaupun anuannya nih pas-pasan, tapi handak tampil tarus. Ya itu nah, ya kita belajar lah, munnya di hati ada tasaddur, ketuju handak tampil, belajar bagaimana caranya menguasai diri. Aku ni belum patut nang kaya ini. Banyak masih nang lebih patut daripada aku. Belajar merendahkan diri kita. Begamatan, nah itu mun kada belajar, kada mau bisa pian. Belajar. Terus, wa habbaba fihi khalqahu, dan ia mencintakan, fihi, pada si orang nang tawadhu tadi, khalqahu, akan makhluknya. Allah maulah si makhluk cinta lawan inya berkat inya tawadhu. Orang nang kada sombong tu dicintai oleh makhluk. Orang nang merendahkan diri ini dicintai oleh makhluk. Allah gerakkan hati makhluk untuk mencintai inya. Allah gerakkan hati makhluk untuk mencintai si orang nang merendahkan diri tadi. Ya, coba kita pikirakan. Barataan lah urang tu banyak dikatujui orang? Kada kalo. Ada orang nang kadang-kadang dilihat bari muar. Nusia ni dan dilihat bari muar. Kadada lalu rasa cinta tu masuk ke dalam hati kita melihat orang ni, kadada. Mudil kaya bari muar haja melihat muha orang tu. Itu kan berarti judulnya tu Allah kada ada melimparkan dari orang ini rasa cinta kepada orang yang melihat inya. Nah, nang kita kahandaki ni, makhluk tu ada rasa cinta lawan kita. Nah, macam Rasulullah tu kan, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu dicintai oleh sekalian makhluk. Sekalipun musuh sidin tatap cinta. Mudilnya tuh dalam hati, cuma cintanya nih dihalangi oleh gengsi mereka. Sebujurnya ada rasa kaya apa yo, mudil kaya kada pang mun cinta lah bahasanya tuh, mudil kaya segan. Segan, mudil kaya tunduk lawan Rasulullah tuh ada, mudil kaya pengaruh haibah Nabi tuh kuat banar. Mudil kaya dalam hati ini nah perasaan kaya Abu Jahal tuh kan melihat Nabi Muhammad. Mudilnya tuh kaya handak kaya mudil menghormati Nabi Muhammad, tapi gengsi nih nah dalam hati. Jar Abu Jahal, aku ni bos sini, aku ni pimpinan sini. Mun aku menghormati Muhammad, jatuh martabatku, jar. Nah, ini Abu Jahal tuh lalu mangaras. Pokoknya bila tatamu Nabi Muhammad, udah nyambati dah bungul, tambuk, gila, apalah wan Nabi Muhammad. Itu kelakuan Abu Jahal. Sebujurnya musuh pun segan lawan Nabi kita. Nah, itu tuh nang kita kehendaki dalam diri kita nih, tatkala orang melihat kita, timbul ada rasa cinta. Timbul orang katuju, walaupun musuh melihat kita, dohirnya inya memusuhi kita, dalam hati sebujurnya ada rasa segan lawan kita. Tapi gengsi inya nih nang mahalangi, kaitu nah. Sebujurnya musuh nih handak baparak. Sebujurnya musuh tuh handak modelnya kaya akrab lawan sorang, tapi ya gengsi lah. Mun sudah tamulai bemusuhan tuh sakali ya lagi, kan kaitu modelnya, modelnya. Padahal dalam hati tuh handak kaya bebaik, cuma itu tadi, kaya Abu Jahal tadi. Nah, itu tuh sama ya judulnya tuh. Modelnya tuh kaya itu. Nah, jadi mun handak makhluk tuh mencintai kita, tanamkan rasa tawadhu, merendahkan diri di hadapan makhluk. Jangan sombong di hadapan makhluk tuh, jangan menganggap diri mulia lah. Kebetulan aruhan misalnya saruan nih, maka saurang nih urang bedahi. Paham ya kalo urang bedahi lah? Barataan nih guru ai bedahi jar. Maksud bedahi itu di kampung nih jadi tokoh, dihormati urang. Tiba-tiba waktu aruhan hibak dah rumah nih, kita datang tadudi pas andak urang hintang lawang. Ija kada apa-apa, duduk di mana nang puang. Urang kadada jua nyuruh ka dalam, duduk di mana nang puang. Kadang-kadang tuan rumah bisa kada pinandu. Padahal nah guru ja, kenapa guru maka hintang lawang? Maaf guru lah, kami kada nihat jar. Baya malihatnya tuh tuntung makanan. Nah, pas nang rahat baca Yasin, urang kada malihat gurunya tadi. Mun gurunya tawadhu, duduk aja hintang situ. Kada perlu mengikih-ngikih urang, eh bari lalo, bari lalo, bari lalo. Nih, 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 anu, pejabat nak lalo nah, bari lalo, bari lalo. Kada perlu nang kaya itu, urang tawadhu di mana kosong situ duduk. Itu urang tawadhu, kada perlu lah mahantas-hantas macam-macam tuh. Kada perlu nang kaya itu. Urang tawadhu di mana kosong di situ duduk. Ini kada, biar duduk hintang lawang. Ku sakali ini ja saruan sini. Dudi kada lagi. Oh, kenapa jar urang? Tiwas kada menghormati aku pang. Oh, jar. Nah, ini lain nang pembahasannya ini. Ini berarti dalam hati itu ada merasa urang ini bisi pangkat. Ada merasa bisi kedudukan. Jadi mun kada diandak di tempat mulia, lalu model kaya gagarunum ai. Nah, kaya itu tuh. Jadi belajar kita supaya jangan kaya itu. Di mana kah, di mana keandakannya, yang penting kanyang. Nah, itu aja sudah, pasang nang kaya itu, partai kanyang aja, jar guru. Pokoknya kita nih partai kanyang, kada ada partai napa-napa. Partai kanyang aja, di mana kah duduk, surungi urang aja, alhamdulillah. Ya urang kada nyurungi, jangan ja maraju. Urang kebetulan urang kada melihat, jangan jua maraju. Kada rajaki ngarannya. Itu urang kada manyurung lu gancang ai bapandir. Picak aja. Mbahnya berarti tukang susurung picak kah mata aja. Oh, aku nihat aja tukang. Aku ingat aja sandalmu tadi mana andakannya aja. Nah, ya tukang susurung limbah kena. Maka duduk hintang lawang pasti bulik bedahulu. Bisa nimbai ke sandal nih. Nah, ini deh. Jangan nang itu, jangan, jangan. Mudahan Tuhan beri tawadhu dalam hati kita. Jadi mun handak dicintai tadi, supaya dicintai, maka sifat tawadhu tu ditanamakan. Rahatan bacaramin tu gin kita disuruh baca doa kalo supaya akhlak kita ni baik. Napa doa kita bacaramin ya? Badoa aja kada rajin pian tu bacaramin. Mun am manihati muhaku ai jarawat banyaknya aja. Rahatan bacaramin ngintu aja nang diitihi. Napa guru jar bacaannya tatamba jarawat? Ada bahari tu dilajari guru. Bacaakan dipupur bigi jar sidin. Bila handak guring dipupuri bacaannya Allahumma ya musaghiral kabir saghir ma bi. Itu doanya. Tiupakan ka pupur bigi tu, pupurakan handak guring. Insya Allah muha kada bajarawatan. Allahumma ya musaghiral kabir saghir ma bi. Insya Allah kada hapal pian. Ya, handak hapal bahasa kena bapadah mukurinah bualakatan. Ya. Hayam hirang pulang kawannya lah. Nah, rahatan bacaramin tu napa ya doanya? Allah kama hassanta khalqi fahassin khuluqi. Itu kan yang masyhur gin situ aja. Ya Allah, sebagaimana Engkau membagusakan kejadian ulun atau membagusakan wajah ulun, Fahassin khuluqi, bagusakan jua akhlak ulun. Mun muha ha bungas kalakuan mambala, kada pas balum. Nang mapas nini muha sudah bungas, kalakuan baik banar, mabarabut urang nang maambil jadi minantu. Anak sipa lih ngintu jar. Bibinian babisikan nih. Anak sipa, anak sipa jar. Anak sipa, anak sipa. Takuni urang anak sipa jar urang. Urang manakuni bagusnya akhlak jar han. Di aruhan bisa paham banar. Basusurung badiri. Tuntung aruhan manggini basisimpun pulang. Bagus, paham banar. Lawan urang ni kada salang disuruh tadi pang paham. Nya urang pamahaman ni pian bagus banar kaitu nah. Paham tadi pang dah. Paham, kada salang disuruh. Anu jar guru, aku haus jar sidin. Langsung inya maulahakan banyu, apa minuman katujuan paguruan, ulahakannya dahulu. Nah, kaitu tuh. Inya paham kan, kaitu tuh, inya paham. Nang kada paham tuh, kada mangarti. Guru nang cikok, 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 naguk. Kada mangarti jua. Inya kada paham. Banyu kada diandaki di higa, itu kada paham ngarannya. Amunnya nang paham tu kan sadiakan dahulu, nginum ka sidin kada kah, nang penting sadiakan. Itu orang paham. Itu orang paham tuh. Gurunya nginum katuju nang apa? Eh, sidin kada nginum lagi kupi wahini. Oh, ulahakan teh aja jar, eh, teh. Sidin kada katuju manis, manis jambu aja. Jangan ni maulahkan paguruan malingit. Ya manggali anu butuh rakungan. Imbah takinum nang malingit ngintu. Ya, amun tahu nang kaya itu. Oh, si anu, ulahakan nang aku banyu. Gurunya hanyar diulahakan. Itu kan kada paham ngarannya. Munnya orang paham tuh, masya Allah lah. Itu orang paham gitu. Orang sugih itu mun paham, nyaman banar. Orang sugih pamahaman nyaman banar. Mun nang kada paham dituhuk gutak aja ngarati. Ada orang maulah majelis kekurangan wasi. Jadi nang sugih ni malihat si tuan guru ni maulah majelis, wasinya kadada belum, kada kawa handak mencor, wasinya aja kadada belum nah. Jadi sidin nang paham ni langsung baparak ke tuan guru, "Guru, pian nang apa nang kurang?" Nah, orang sugih paham. Anu jar sidin, wasi kadada lalu nah kawa nukar. Berapa pian parlunya, berapa ratus? 500 bilah jua ulun barataan. Nah, ini orang paham. Mun nang kada paham tu tuhuk gutak. Jadinya sanuhan kaluar saikitannya pulang. Urang berapa aja? 50, aku 20 gin jar. Maka awak panyugihnya, la ilaha illallah. Kada paham lalalu nang kaya itu. Mun orang paham tu langsung pian kaya itu. Tu orang sugih nang paham. Cuma orang sugih nang pamahaman ni karancakan handap umur. Allah Ta'ala sayang. Allah Ta'ala sayang. Sayang bangat wan sidin. Masya Allah. Jadi ada sambungan doanya orang bacaramin tu. Allahumma kama hassanta khalqi fahassin khuluqi. Allahumma akrimni bihusni wajhi. Ya Allah, muliakanlah ulun dengan bagus rupaan ulun. Allahumma akrimni bihusni wajhi hatta anna man ra'ani, sehingga orang nang malihat ulun, yuhibbuni, mereka semua cinta lawan ulun. Walau kana a'dai, sekalipun inya adalah musuh ulun. Itu ada doa bacaramin. Jadi, Allahumma kama hassanta khalqi fahassin khuluqi, Allahumma akrimni bihusni wajhi wa husni khuluqi lah tambahannya tuh. Bagus muha, bagus akhlak. Hatta anna man ra'ani yuhibbuni walau kana a'dai. Sampai orang nang melihat ulun tuh jatuh cinta wan ulun, sampai musuh ulun pun jatuh cinta jua. Ya, mun rancak badoa nang kaya itu, bila bacaramin badoa nang kaya itu, pasti kabul. Pasti kabul. Ya, walaupun ada bisi musuh, cuma musuh tuh segan lawan kita, kan kaya itu. Terus, wa man takabbara wa asa'al adab saqata min a'yunin nas. Wa man takabbara, dan barang siapa sombong, wa asa'al adab, dan jahat adab, saqata min a'yunin nas, jatuh ia dari penilaian manusia. Manusia maanggap orang ni kada baik. Kenapa? Liwar sombongnya. Wa baghadahullahu ilaihim, dan Allah membuat benci akan dia, kepada mereka itu. Allah membuat si orang nang sombong tu dibenci oleh makhluk-makhluk Allah. Berataan muar lawan orang sombong. Ya, jangankan manusia, kira-kira binatang gin muar. Nyumpah binatang nang ungah ngini lalu aja. Nah. Fala yakadu, maka tidak mungkin, yajidu insanan, ia mendapati manusia, yukrimuhu, memuliakan dia, au yusyfiqu alaih, atau menyayanginya. Kada mungkin jar sidin, mun Allah sudah melontarkan rasa kebencian makhluk lawan inya gara-gara sombong tadi, kada mungkin manusia katuju. Pasti manusia muar lawan orang nang sombong nitu. Muar kada pian lawan orang sombong? Muar kada lawan orang sombong tuh? Mun sudah lalu, la ilaha illallah, kada jajak tanah lagi. Nya besandal. Maksudnya kada jajak tanah tuh, liwar sombongnya lawan orang. Lalu ni kada kisah ai dah. Lalu santai, ini lain kisah laju lah, besepeda motor lain. Ini kisah santai lalu di kampung. Lalu di kampung. Nah, tamantang sepeda motor Nmax hanyar. Lalu, oh, nunggang. Ngo, di kampung ni santai. Oi, jar kawan. Meroom muha. Oh. Kawan marawa kada disinggahi, mentang-mentang sepeda motor begendal wahini. Nah, lalu ai lawan kawan pina sombong, bahari halus ai sepeda motor Beat nang kurus ngintu. Wahini pakai Nmax, masya Allah. Kada nih, kebetulan kisahnya darai nang kaya itu. Amun ada nih kada sombong kada. Nah, ada nih kurihing panjang, urang hudah bungas, mana pangurihingan. Masya Allah, mana handak kawin sudahan. Masya Allah, han tuh. Cuma kisahnya darai sama bahari halus sepeda motor kan. Wahini begonol, tapi lalu di kampung kawan marawa ya kada dirawanya. Nah, sombong banar jar kawan wahini, ku muar jar kawan lawan urang nang kaya itu. Ku dudi bila lalu ku tawak jar urang. Lalu panas ai kawan nih kan, gara-gara kada marawa tadi. Nah, ya sakali dua kali kawa ai sangka baik. Sakali dua kali, kaloko inya fokus ke jalan. Fokus ke jalan, kaloko ada napa kan nang dilihatnya kan sakali dua kali. Bapuluh-puluh kali nang kaya itu. Lain lah. Mun jalannya pulang santai ha pulang. Oh, nang gaya santai kaya itu. Lain mun laju nang mamulas laju tu wajar ja urang marawa kada nyinggai, rahatan handak laju pang. Gitu. Jadi kawan kada katuju lah orang sombong nih. Bahkan kawan tu bisa menyumpahi. Mana kawan dah penyumpahan terdahulu. Tak kawa aja salah sedikit udah nyumpahi, maka susumpahan kawan kada kisah. Mah, kawan sombong nang kaya itu kawan aja, mudahan ja kena rabah 40 kali tabalik. Ya apa? Bapala banar manyumpahi kawan kaya itu. Kada bapala lawan kesalahannya, urang kada marawa 40 kali tabalik, la ilaha illallah. Jangan doakan orang kaya itu lah, dolim pian kaya itu. Dolim, bisa badosa doakan orang nang kaya itu. Sasadangnya haja manyumpahi urang. Jangan, kawa tu jangan disumpahi, mudahan inya sadar. Kan kaya itu, ini kada disumpahi kawan. Ya, amun kawan kita nang dirawa-rawa ampat lima kali kada manyinggai itu basepeda motor, kalau dasar pambawaannya, inya basepeda motor dasar cagat nang kaya itu. Dasar anu, inya kada kawa kulih kiri kanan, nya fokus ke muka haja betnya. Dasar ada aritan di mata kawan kita nih, jadi kada kawa nang kaya itu. Ada aritan di mata, mata sidin bakatarak han, jadi kada tapi kawa kulih kiwa kulih kanan, kada kawa, kada melihat sidin, melihat nang di muka aja tu gin babaya ai. Mana sinyal randah, kawan manyaru aja nangar. Oi, jar kawan, tarus ha, kada nangar tadi pang, bulut ngarannya. Ada orang tu tulian tu bulut ngarannya. Mun bakami ini bulut gelaran wara, mun tutulian kada pang, cuma kurang dangar. Tarus ada yang jadi pakalah itu ada apa jua nya kebal dah. Sikit lagi lah. Sikit lagi nah. Ya bunayya, tarusakan. La syai'a adarra ala talibil ilmi min ghadabil asatidati wal ulama. Masya Allah, la ilaha illallah, nastaghfirullah. La syai'a, tidak ada sesuatu. Adarru, lebih berbahaya. Ala talibil ilmi, atas penuntut ilmu. Kadada jar sidin nang paling berbahaya lawan orang penuntut ilmu, baik nang sekolah pesantren ataupun hadir majelis, min ghadabil asatidzati wal ulama, daripada murkanya ustaz dan orang-orang alim. Mun sawat guru sarik lawan saurang, tu kadada lagi dah jar sidin nang paling berbahaya daripada itu. Paling bahaya banar. Mun sawat guru sudah sarik lawan saurang, tunggu aja lagi adab nang pacang didatangkan Allah. Makanya hati-hati, jaga adab bujur-bujur di hadapan paguruan. Gurunya ni sudah sarik, bahaya pian. Bahkan ilmu nang sudah banyak diajarkan guru lawan saurang bisa ditarik oleh sidin. Sudah pernah ulun kisahkan itu di Hadramaut, di Terim, di Rubat Terim. Rubat Terim itu pesantren, ibarat kita di sini pesantren. Andakannya pas di kota Terim. Jadi kadada bangaran. Jadi disambat ai, dingarani ai Rubat Terim. Itu. Pesantren Terim bahasa kita. Ya memang pesantren tu kadang-kadang lebih terkenal ngaran banuanya ketimbang ngaran pesantrennya. Di mana jar urang sekolah? Di pesantren Pamangkih jar. Padahal ngaran pesantren Pamangkih itu Ibnul Amin. Kadada orang nyambat, mana jar urang sekolah? Di Ibnul Amin jar. Jarang. Pasti di mana sekolah? Di pesantren Pamangkih jar. Di mana sekolah? Di Martapura jar. Kaya itu tuh orang menyambat. Ngaran daerah tuh biasanya lebih terkenal daripada ngaran pesantrennya. Jadi di sana tuh ada Rubat Terim. Zaman dulu itu didirikan oleh Al-Arif Billah Al-Wali As-Saleh Al-Habib Abdullah bin Umar Asy-Syatiri. Abahnya Habib Salim Asy-Syatiri. Itu zamannya abahnya Habib Salim Asy-Syatiri, Habib Abdullah Asy-Syatiri ini mimpin Rubat, itu mengeluarkan ribuan wali-wali. Nang keluar di Rubat Terim tu jadi ulama, jadi wali. Keluarannya di situ. Jadi di antara muridnya Habib Abdullah bin Umar Asy-Syatiri ini nih, ada salah satu murid yang IQ-nya jenius banget. Membaca nih satumat ja hafal. Liwar hafalnya, bahkan sampai riwayatnya beliau hafal Quran, hafal kitab Ihya Ulumuddin Imam Ghazali, hafal kitab Al-Minhaj Imam Nawawi. Wuh, kandal-kandal kitabnya. Tapi itu dihafal dari awal sampai habis. Banyak kitab-kitab hafal, alim luar biasa, dipuji oleh kakawanannya. Masya Allah, kepintaran ikam liwar haratnya nang kaini. Guru-gurunya pun bahkan takjub melihat kepintaran si murid ini. Tapi karena inya hatinya ni kada baik, hati kebatinannya ni buruk, maka dengan ilmu yang Allah titipkan lawan inya, inya merasa lebih hebat daripada yang lain. Kada hanya merasa hebat daripada kakawanan, bahkan inya merasa hebat dari gurunya. Si murid ni merasa hebat daripada gurunya. Bahkan sampai ada riwayatnya menyebut si murid ni wani manggil ngaran paguruan dengan sebutan ngaran langsung. Ketika inya batamuan wan gurunya, gurunya mahiau, langsung inya manyahuti, "Kenapa wahai Abdullah?" Gurunya kan Abdullah Al-Habib Abdullah Asy-Syatiri. Kada, "Kenapa guru?" Pun guru, kada lagi nang kaya itu. "Kenapa Abdullah?" Langsung nyambat ngaran paguruannya. Wani nang kaya itu karena menganggap dirinya lebih hebat daripada gurunya. Iya jar gurunya, gurunya sabar melihat anak murid nang kaya ini dulu. Dipadahi oleh kakawanan, "Eh, ikam jangan kaya itu wan guru. Laku ikam katulahan. Kalaku ikam ni kualat." "Wah," jarnya, "kada apa-apa. Nah, kaya itu tuh biasalah. Nyataannya," jarnya, "ilmuku tetap ada. Ini hafalanku tetap, nah, encer mahapal nih kuat. Masih hafalannya kuat. Kitab, hafalan kitab-kitabnya kadada hilang." Suatu hari, si anak murid nang sudah mulai kada baadab wan guru ini tadi, keluar daripada Rubat Terim tanpa izin daripada pimpinan. Tanpa izin daripada Al-Habib Abdullah bin Umar Asy-Syatiri. Keluar inya. Maapa keluar? Karena di luar sana banyak orang ngefans lawan inya. Viral. Banyak orang ketuju lawan inya. "Oh, ini orang hebat. Ini santri pintar, ngalih dicari nang kaya ini." Akhirnya banyak orang-orang takjub, termasuk yang takjub Gubernur Mukalla. Mukalla tu andakannya, mun kada salah, mulai Terim ke Mukalla 400 kilometer. Anggap aja mulai Kalua ke Samarinda. Gubernur di Mukalla taajub dengan kepintaran si murid ngini. Mai pintarnya nang kayak ini, luar biasa taajubnya. Gubernur maundang. Hakon kah ikam datang ka wadah kami? Jar si gubernur tadi. Keluar kan inya dari Rubat Tarim, kada bepadah wan gurunya. Wani jadi santri keluar pesantren kada bepadah wan paguruan. Wani. Sampai di Mukalla, gubernur dengar inya ada di Mukalla, dipinta oleh gubernur memberi tausiah di kantor gubernur. Wah, hebat ceramah di kantor gubernur. Kada gegempangan pian. Maka tatkala itu inya sudah sampai di kantor gubernur, acara hendak dimulai di kota Tarim, gurunya mencari inya. Eh, Fulan bin Fulan, kamana kawanan ikam, kawan ikam nang bangaran si anu si anu? Itu guru, inya keluar tadi. Kadada bepadah labib lawan pian. Kadada, jar sidin. Kadada minta izin lawan aku. Ujarnya handak ka Mukalla, guru ai. Ujar di sana orang banyak katuju lawan inya, bahkan nyuruh inya maajar di sana. Tapi kada beizin wan pian, waninya pang. Akhirnya gurunya beucap, kada tahan lagi dah Habib Abdullah bin Umar Asy-Syatiri. Beliau kada tahan lagi melihat anak murid macam ini. Silahkan awaknya tulak ka Mukalla, tapi ilmunya kutinggal di Tarim, jar Habib Abdullah Asy-Syatiri. Gurunya wali. Maka anak muridnya tatkala mulai ceramah, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh," lancar, alhamdulillah, baca salawat, lalu baca ayat, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu." Tadiam. Sallu. Tadiam. Sallu. Tadiam. Kada ingat lagi napanya sambungannya. Asli kada ingat lagi. Padahal ayat itu urang Ungul gin karancakan dengar, hafal lah. Ba kita-kita nang awam nih kan, karancakan dengar maulid. Lah hujungnya tuh napa? Imbah sallu alaihi wasallimu taslima. Kan kayak itu ujungnya. Paham ja kita berataan, tahu ja. Inya kada ingat lagi, sallu. Sambil bapicik kapala lagi nah, sallu, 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 sallu. Apa sambungannya nih? Sallu, sallu. Minik. Akhirnya minik, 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 minik. Kenapa jar gubernur tuh? Kada ingat lagi ulun nah, jar. Sabiji huruf ulun kadada ingat lagi napa-napa. Sampai imbahnya handak baca bismillah pun kada ingat napa-napa lagi. Hilang samuaan ilmu nang bakas inya dapat, hafalan-hafalan Quran hilang, Ihya hilang, Minhaj hilang. Samuaan pelajaran yang sudah didapatkannya hilang. Nah, akhirnya diusir inya daripada kantor gubernur. Dihina kada? Terhina gara-gara malawan paguruan. Diusir daripada kantor gubernur. Hah, ini orang bungul ngini, orang gila ngini. Diusir. Akhirnya jadi gelandangan. Di kemudian hari, handak baparak lawan Habib Abdullah Asy-Syatiri kada purun lagi. Kenapa? Tapahual wan paguruan. Handak baparak kada purun lagi dah. Handak minta ampun, kaya apa minta ampun? Akhirnya menjalani lagi hukuman, inya hidup melarat. Paling miskin manusia di sana, miskin lagi inya. Usahanya cuma bajual harang di pinggiran jalanan kota Tarim. Setiap hari nunggui harang, nah, nunggui harang pinggir jalan kota Tarim. Kadang-kadang kada payu, seharian kadada payu. Bajual harang nintu. Padahal bahari dimuliakan, santri-santri lain pun mencium tangan inya. Kitab-kitab inya hafal, di mana inya ada dimuliakan, di mana inya duduk di apa, duduknya dimuliakan di padang orang banyak. Tapi setelah inya wani malawan paguruan, hidupnya melarat, cari rezeki susah, dihina orang, orang kada menghormati lagi lawan inya. Akibat wani malawan paguruan. Hati-hati pian. Silahkan jar sidin urangnya di sana, tapi ilmunya kutinggal di sini. Ya apapun alimnya anak murid, itu bekas didikan guru. Guru bahari nang menanamkan pendidikan, menanamkan ilmu. Jakanya kada guru, mana datangnya tahu saurang. Buntat jaka tidak. Bahari bakangkalung. Kemana-mana bakangkalung. Noh, bakangkalung. Takana huruf L anunya, takana F ganti-ganti. Ngaran pacaran ganti-ganti. Bila rahatan L tuh Lia ngaran pacarannya. Kena putus lawan si Lia beganti pulang F, Perda pulang. Ayo. Kena beganti S pulang. Si paleh, Sauda. Bareng. Beganti pulang, no, bakangkalung tarus, no, hari-hari kemana-mana. No, kangkalung julur-julur kayak itu, rambut panjang. Tapi setelah mengenal paguruan, akhirnya mau berubah. Kangkalung dicopot, ampih dah bakangkalung. Sudah, anu, apa ngarannya, nang barasih sudah wayah ini kan. Kada lagi nang artinya nang kaya bahari itu, barasih sudah. Kuku bahari panjang-panjang, kuku. Kada kisah, kasapuluhnya panjang. Pokoknya bila wani bakalahi lawan inya, tarima badarah tu pang tangannya ngacak. Napa mun kuku nang kaya Dracula, panjang gana, anu, panjang-panjangnya. Tapi setelah napa makan tu jangan dipikirakan, urang basinduk makan. Ada istilah batangan nang ini. Sampai haja mikirakan napa makan. Basinduk urang makan. Ada sudah kenal lawan paguruan, ditatak kuku nih, ditatak. Ingatakanlah kuku tu jangan panjang, ditatak. Paling bagus motong tu kan 3 hari, hari Senin, hari Kamis, hari Jumat. Ujar ulama, bila hari Senin mawarisi alim. Jadi mau handak pandapatan ilmu, motong kukunya hari Senin. Hari Kamis itu mawarisi sugih. Jadi bila handak parajakian, handak panduitan, handak lakas sugih, nang kaya urang jua, motong kukunya hari Kamis. Nah, amun handak barataan alim lawan susugihnya, hari Jumat motongnya. Nah, hari Jumat motongnya tu alim lawan susugihnya. No, nyaman kaya itu pian. Bila hari Salasa mawarisi panggaringan. Dan aku sudah membuktikan nang ini. Kada incaan pian. Pokoknya bila bagunting kah hari Salasa, natak kuku kah hari Salasa, kija lawas, KO ah. Lo garing kah imbahnya. Karena ya memang itu sudah tulisan ulama bila hari Salasa mawarisi panggaringan. Hari lain ku kada ingat lagi. Jadi jangan ditakuni. Hari Rabu pang, Guru, panya aku kada ingat lagi, Bapak. Hari Sabtu wan Ahad kada ingat lagi. Pokoknya nah ingat tu ampat aja. Nah, nyata hari Jumahat tuh lo. Nah, Jumahat jar urang kampung, urang Jumaat. Kayak tadi kita Jumahat. Nah, napa pang lagi leh. Nah, dasar kaya itu udah apa Jumahat. Nah, maka likit udah Jumahat nih, kada kawa dibuang-buang lagi Jumahat. Untung Bilal kada Jumahat jua. Jaka Bilal baca Jumahat, limbah ham. Anna yaumal jumuhati. Jumahat lah kau jua. Untung am kada tahu umpat bahasa Kalua Jumahat. Nah, tuh. Motong kukunya baadab pulang lah. Bagus motong kuku tangan diawali telunjuk sebelah kanan, jari tengah sebelah kanan, jari manis sebelah kanan, kelingking sebelah kanan, sambung kelingking sebelah kiwa, jari manis sebelah kiwa, jari tengah sebelah kiwa, telunjuk sebelah kiwa, ibu jari sebelah kiwa, terakhir ditutup ibu jari sebelah kanan. Bicara Rasulullah motong kuku. Jadi batis belain. Batis tu dari kanan besasar ka kiwa. Mulai kalingking kanan, jari manis, jari tengah, telunjuk, ibu jari, terus ibu jari kiri, telunjuk, jari tengah, jari manis, kelingking kiri. Batis tu batitir kaya itu ja, set, kaya itu. Tapi kalau tangan tadi ada tahapannya kaya itu. Nah. Hah? Amun apa rambut napa? Ya, amun motong rambut tu didahulukan sebelah kanan aja. Dahulukan sebelah kanan, kadada pang motong rambut tu tangahan badahulu, hanyar cumul ka kiwa, hanyar ke belakang. Ah, bisa bakutal-kutal kaya nang kutalan nang tikus. Kada nang kaya itu tuh. Jadi amun rambut tu anu ya, mun handak manggunting urang, misalnya kita jadi tukang gunting, ambil posisi sebelah kanan. Kan mendahulukan yang kanan daripada yang kiri. Sama kita maanu bulu katiak sebelah kanan badahulu, hanyar kiwa. Maanu bulu kemaluan gitu, ambil posisi di kanan dulu, hanyar ka kiwa. Mulai di kanan mararap tuh, nah, hanyar besasar ka kiwa kaya itu. Nah, itu. Ya, masalah talalar tuh tasarah ai. Nang penting kaya itu nah. Ya, jangan sampai 40 hari kadada tatak-tatak lah, jangan sampai nang kaya itu. Ditatak pian, kena setan begentungan situ. Begelentungan inya. 80 hari kadada batatak. La ilaha illallah. Sabet padang tagah. Nah, kada kelihatan lagi barang. Katatagahan gitu. Nah, jadi jangan sampai maulah paguruan kita sarik lah, jangan sampai maulah guru tu sakit hati, jangan sampai maulah guru manyumpah, karena jar sidin kadada nang paling berbahaya bagi penuntut ilmu kecuali guru sumpah paguruannya. Bila itu terjadi, itu berbahaya banar. Hinggan situ gin dulu lah. Minta ridho, minta halal dunia akhirat lawan pian berataan. Nah, siang tadi kita ditinggalkan oleh salah seorang guru besar kita di Banua Kalimantan Selatan. Beliau almarhum Tuan Guru Kiai Haji Ahmad Ridwan Kapuh. Jadi gelar masyhurnya Guru Kapuh. Nah, beliau ini zuriat Kalampayan melewati jalur Datu Taniran Kandangan. Jadi sidin turunan Datu Taniran Kandangan. Jadi turunan Kalampayan sidin tuh. Nah, sidin ni bahari murid oleh Guru Sakumpul. Buka majelisnya pun atas izin Guru Sakumpul. Ngaran majelisnya pun dibari oleh Guru Sakumpul. Dan beliau, masya Allah, dalam hidupnya itu di antara kata-kata yang selalu diperpegangi beliau, tariqatuna tariqatul mahabbah. Jalan kita ni, jar Guru Kapuh, jalan cinta. Kita ni kan sudah amalan kada tapi banyak, manahajud kada tapi bisa, bazikir ribuan kada tapi jua, mencintai barang wan orang-orang soleh. Nah, harapannya berkat mencintai, almar'u ma'a man ahab. Orang-orang nang kita cintai itu pacang orang nang, apa, seseorang akan dikumpulkan dengan orang yang dicintai. Jadi berkat kita mahabbah itu, insya Allah kita pacang diselamatkan Allah. Nah, cuma arti mahabbah tu kada hanya bapuku cinta, nuruti kada, luput jua, bagamatan nuruti mana nang kawa, kan kaya itu. Guru kita kaya ini, kita kaya itu jua. Kita kaya ini jua, kaya itu. Nah, guru kita kaya itu, kita kaya itu jua. Nah, mana nang kawa kita nuruti tuh? Selama kita kawa, munnya kada kawa, nah kada ai. Misalnya paguruannya babini ampat, kawa pian nuruti guru babini ampat aja, silahakan. Tapi mun kada kawa, kada usah, kaya itu nah. Ulun ada mendangar Habib Abdurrahman bin Abdullah Bilfaqih, beliau mengatakan di antara ciri wali kutub, ya, di antara nih sebagian, di antaranya ciri orang jadi wali kutub, kata beliau, kasratul jima', banyak berhubungan dua laki bini. Itu orang wali kutub. Nah, makanya orang wali kutub tuh jarang bininya seikung. Orang wali kutub tuh bininya tiga, empat. Itu wali kutub. Lihat Guru Sakumpul berapa bini? Nah, berapa bini sidin? Ampat kalo, ya walaupun akhirnya kena jadi tiga. Nah, banyak lah bini sidin. Sidin wali kutub, banyak bisi bini. Di antara ciri orang jadi wali kutub, ujar sidin, banyak bisi bini. Nah, itu ciri wali kutub. Cuma kada berataan nang banyak bini itu jadi wali kutub. Banyak nang kutub-kutupan. Nah, itu maungkusi aja Luqman kutub-kutupan. Itu pang. Di antara cirinya, mintuh di antara cirinya. Jadi Guru Kapuh ni masya Allah banar sidin lah. Jadi pernah nang ada orang bamimpi, sidin jua ngisahakan kan. Jadi orang bamimpi jar malihat mutur bis, lalu Guru Kapuh ni jadi karnet. Eh, masukan, masukan, masukan ka mutur bis kan. Orang malihat Guru Kapuh mangiyau, masukan ai orang ka dalam. Eh, takajut banar jar orang nang masukan ni, sakalinya supirnya Guru Sakumpul. Nah, mudahan ai jar sidin aku nih, jar sidin, salajur kaina jadi karnet di kapalnya Guru Sakumpul. Nah, artinya supirnya kaina, pimpinannya berataan tu Guru Sakumpul, tapi Guru Kapuh jadi karnetnya. Ayu ja, jar sidin, aku jadi karnetnya, mahuluakan orang masuk ke kapal guru. Nah, ini beliau siang tadi sudah meninggal dunia, meninggalkan kita sabarataan lah. Jadi masya Allah di Kapuh tu bahari sunyi. Pengajian Guru Kapuh tu tahu pian berapa orangnya yang pertama mengaji? Seikung. Nang mangaji wan Guru Kapuh tu seikung. Minggu dudi datang seikung. Minggu dudi datang seikung. Tunggal ikungan datang sampai ribuan manusia memadati Kapuh. Masya Allah, Kapuh jadi rame. Jauh dari jalan raya Kandangan berapa kilo masuk ke dalam, ke Kapuh situ. Tapi Kapuh dituntii urang banyak. Kenapa? Karena ni permatanya ada di situ. Masya Allah, luar biasa didikan Guru Sakumpul pian. Nah, tunggal ikungan bulikan, sudah ulama ni tunggal ikungan. Nah, pian jangan hanya bersedih ulama meninggal dunia. Sedih itu memang wajib. Kada hanya itu maksudnya, tapi pikirakan, mun tuan guru tu mati, ilmunya hilang jua. Nah, tampulu ada tuan guru nah hidup di situ, kesempatan nuntut ilmu. Kena mun sidin mati, bah ja sadih ja aku nangar sidin mati. Kada suah nuntut jua lawan sidin, Bapak. Bujur ai, disuruh sadih tu bujur aja disuruh, cuma maksudnya tu mun ada kesempatan nuntut ilmu, tuntut ilmu sidin. Tampulu sidin hidup. Sidin mati dah kawa maajar lagi. Sidin sudah mati, malam mati dah, timbul duduk pulang di majelis. Nah, itu tu anu urangnya mungkin nang kawa kaya itu. Ya, urangnya jua nah hakun dengar. Kalau besiah aja. Besiah aja. Ngapali kajian sidin. Oh, ujar. Tuan guru tu bangsul. Ada tu keistimewaan sidin. Lain nang buntet. Nang buntet hari ini mati, isuk cungkung di ambin beruku. Nah, nih. Lain urusan nih, ada nih nang tatinggal nih lagi jadi babulik nih. Maka babulik pulang beruku pulang di ambin mahadangi. Pupuh urang pakai sasapu hilang. Nah, dimapa? Ada tu nang tatinggal tu. Nah, jadi kita sadih banar lah. Jadi ulun waktu mendengar habar subuh tadi kakawanan langsung mahabari mulai Kandangan, sasak dada. Sasak dada artinya tuh ya ngalih lah cacarian. Ini sudah wawah baju nih. Jahiti ha pian, waras lah lagi. Ada aja nang manambal mangganti, kada sama tukaran hanyar jua. Mun sudah wawah tuh ditambali, nah bakas tambalan kada kisah ai, rungkangnya nang kelihatannya. Jadi jar urang tuha baucap, wayahini tu jar barasnya diambili urang dah barataan, nang tatinggal ni antahnya wara lagi. Antah-antahnya. Nah, jadi bausahalah pian mananam pulang supaya dapat baras pulang. Jangan antah tarus ditaguk saban hari. Jadi tampul ada tuan guru, tampul ada habaib, di mana ada majlis, tuntut ilmu, niat supaya paham masalah agama. Paham agama nyaman nam, salamat dunia akhirat, itu ja lagi tujuannya. Ya, dunia ini makin kacau, makin kacau pian. Makin hari tuan guru makin banyak hilangan. Makin hari, nah makanya doakan mudah-mudahan guru-guru kita nang masih ada, para habaib kita nang masih ada, Allah panjangkan umur-umur mereka. Allah panjangkan umur-umur mereka di dalam kesehatan, ketaatan, dan dimudahkan segala urusan-urusan mereka. Amin ya rabbal alamin. Nah, mudah-mudahan kehadiran kita malam hari ini diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah memanjangkan umur kita berataan, menyehatkan badan kita, menjauhkan kita daripada bala, musibah, sesuatu nang kada menyamankan. Mudah-mudahan Allah taala jaga iman kita, Allah luaskan rezeki kita yang halal, kada lapah mencarinya. Mudah-mudahan Allah kabulkan semua hajat-hajat kita, hajat dunia, hajat akhirat. Nang belum babini mudahan lakas babini, nang handak baanak mudahan diberi Tuhan anak. Nang mana-mana hajatnya belum kabul mudahan dikabulkan Allah Subhanahu wa taala. Nang mana anak-anak nang dibawa ke majlis ini mudah-mudahan Allah jadikan anak-anak yang saleh, anak-anak sugih, membawa keberuntungan dunia sampai akhirat. Amin Allahumma amin. Ala tilkan niyah wa ila hadratin Nabi. Al-Fatihah.